Etu gahori gosor kuribole na. Aro kiba tai khan khujili khan ola time te bi etu para hi pani te olop dhalile purple ulai jai de, etu potash tu na. To etu mix kuri na tahan gahori ghor bi dholai dibo. Aro tahan la gahori khujili ola time te etu para hi gosor kuri dile to khujili bi bhal hoi jai. Aro ghor khan te bi etu para ini dholai thaki thakile to infection khan hobole para bi bachai de. Etu bishi bhal ase. 40 rupees hi ase, pharmacy te ini pai jabo. Etu na? Potassium koina na. To moi kiba kuri lobo. Para bi huni saise na nai? Hoi, etu je, tai la anda kura time te tu, hoi, anda kura time te loi na dholai thake baba. Oh, hoi, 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 to apni jani ase to. Etu khali anda te nohoi na, ghor khan te bi dholai thakile na. Acha. Etu ki ki khujili khan ulabole hoile bi etu para bishi safe kuri de. Oh. Aro ghor khan bi dholabo, aro tahan la gao te bi kiba khujili ulai na khao hoi jai na. Oh. Etu time te bi etu pani te dhali kena na. Oh. Tai ke gosor kuri bi thakile to khujili bi etu para bishi bhal hoi jai, infection khan hobole bi na, etu para bishi safe kuri de. Etu para parile tu ekta kini na rakhibi. Oh. Aro koa nishina, ketiaba apni te koa nishina bi, nishina nai parbi. Etu potash kuri kena na, etu pani te olop dhalile tai blue color hoi jabo, purple kurina na. Aru etu olop nimok nishina bi loi kena ekta bucket te dhali kena etu gahori ke gosor kuri dise koile toh tai ini infection nohoile bi khujili ulabo koile bi etu para na ulabo, etu potash para na. Aru ini ghor khan dholabole bi moikhan bishi bhag dikhi diba toh khali pani nohoile bi surf pani khan phelai toh. Hoile bi etu nakurina etu potash para hi. Potash toh ekbar bi cholai hunise na nai? Etu dawai toh potash. Potassium koina etu na, ena kala thakibo. Pharmacy te 40 rupees para pai de. Toh etu toh loi kena kiba bucket te na, eman alop nishina, nimok nishina alop loi kena dhalile tai pani toh blue hoi jabo. Toh etu para hi ghor bi dholai dibo. Aro gahori khan eneka khujili khan ola time te na, gahori laga opor te pani tu mix kuri kena dholai dile tahan khujili ulai thaka bi bhal hoi jai. Aro ghor bi etu para dholai thakile ini khujili ulabole thaka bi na ulai kena na, ku bimar khujili khan bi na ulai aro bimar khan bi nohoi. Etu potash toh na. Etu para etu parile etu cholai dibi. Gao te halibo. Gao te nohoi na, tala ghor cholai dibi. Aro tai ke bi gosor kuri dibo pare. Etu potash para na. Etu bishi bhal ase. Moi bi etu cholai dibo la gao karne toh. Ghor bhal bhal ase apni toh. Aro etu time te etu para hi tahan ke gosor kuri dibi. Aro etu sosta hoi ase. Aro etu ekta packet para ini whole year bi jabo pare. Etu chola opor te ase na. Aro ku side ase etu toh. Etu ase na.